Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ketujuh daripada hak-hak jiran atau adab-adab kepada jiran, yang ketujuh wa iza mata ittaba'ta janazatahu. Bila mati ia jiran, maka hadiri jenazahnya atau ikuti jenazahnya. Nah, mengikuti jenazah ini barangkali ada dua pahaman. Jadi jenazah diikuti itu boleh jadi yang pertama mengikuti untuk mensolatkan. Yang kedua, pahaman yang kedua mengikuti jenazah untuk menguburkan. Nah, jadi ada dua buting. Jadi mengiringi jenazah untuk mensolatkan. Biasanya ke masjid rajan, atau dari masjid ke tempat pekuburan. Nah, jadi mengikuti jenazah, satu untuk mensolatkan, dua mengikuti jenazah untuk menguburkan. Ini di dalam kitab Sahih Muslim ada nomor hadis 945. Di dalam hadis itu ujar Nabi, man syahida al janazata, siapa yang hadir akan jenazah. Kalau bahasa kita kampung, melawat kah? Nah, hatta yusalliya alaiha, syahidah-syahidanya, hadir-hadirnya, sehingga mensolatkan atasnya jenazah. Palahu kiratun, maka sabit bagi orang yang melawat sampai mensolatkan, maka baginya dapat pahala satu kirat. Kirat itu apa guru? Kirat itu jabalun azim, gunung nang paling genal. Gunung nang paling genal. Nah, itu namanya kirat. Oh, ini genal pahalanya. Nah, mengapa ada hadis riwayat ini? Ini menunjukkan, ampun maaf, kita terkadang di tengah-tengah masyarakat, baik itu kota, baik itu kampung, terkadang kita itu melawatnya tuh ingin hadir di rumah aja, dudukan gitu toh di muka-muka rumah nang dapat musibah, tiring jenang menyembah yang akan orangnya jauh banget berkurang. Nah, jadi oleh karena itu hadis Nabi kita Muhammad ini luar biasa, memberi kita dorongan, motivasi. Ujar Nabi, man syahidal janazah hatta yusalliya alaiha falahu qirat, maka baginya dapat pahala kirat. Jadi hadir jenazah sampai menyembahyangkan mayat. Karena terkadang nang hadir umpama melawat ke rumah itu memang dapat pahala. Semalam ada namanya takziah, cuma kan dapat pahala kirat. Pahala takziahnya dapat. Ada orang dapat musibah lalu kita melawat, itu namanya semalam takziah, turut berduka cita. Nah, kita jujur, umpama nang malawat, umpama takziah orang 100, ternyata kayaknya nang menyembah yang akan separuh dari 100. Iya, ini umpama aja contoh 50. Berarti antara takziah dengan sholatul jenazah, cucuk sembahyang jenazah itu Nabi kita mengganali pahalanya. Nah, mengganali pahalanya. Mengapa garang satu kirat? Ada lagi sambungannya. Waman syahidaha, siapa nang hadir akan jenazah, menghadiri jenazah, hatta tudfana,
sampai dikubur. Oh, ini luar biasa ini nek. Jadi umpat malawat, umpat menyembahyangakan, kemudian umpat ke kuburan, umpat juga hadir orang mengubur palahu kiratoni, maka sabit bagi itu orang dapat pahala 2 kirat. Dapat 2 kirat. Beganal lagi pahalanya nih 2 kirat. Berarti dalil seakan-akan Nabi kita lebih mendorong lagi kepada menghadiri pekuburan. Kita terkadang, ampun maaf, kita lihat, kita perhatikan juga ke masyarakat, umpama nang malawat tadi takziahnya 100, umpat menyembahyangkan orang 50, mairing ke kubur paling orang salawi. Ini umpama contoh aja ngene. Artinya kan mengapa jadi beganal pahalanya. Berarti dalil semakin ganal pahala ternyata memang itu semakin ngalih gawiannya ngalih. Sasar berkurang. Kita lihat sembahyang maghrib aja nah. Sembahyang maghrib berjamaah, alhamdulillah jamaahnya umpama 2 saf. Ima langgar, ima masjid 2 saf. Tiring haka isa hilang sasak. Entah nang tak duduk di muka piring kah sudah, di muka TV kah sudah, ada dengarai ajan isa dak turun lagi burit meriket sudah, maitih sinetron di muka nasi, di muka piring. Nah hilang tak kena pulang sembahyang subuh pulang saparuh pulang daripada sesat. Nah itu istilah aja, artinya memang pahala sembahyang subuh itu lebih ganal daripada pahala sembahyang isya. Kalau sembahyang isya berjamaah sama ibadah separuh malam. Adapun sembahyang subuh berjamaah sama dengan sebiji malam. Seakan-akan sembahyang subuh bujur 2 rakaat cuma kayak 2 kali sembahyang isya. Fadilahnya tuh lah. Cuma sembahyang subuh ini berat bang. Mata ngantuk. Hari hujan. Bisa tak. Nah, imbah kawin lah pulang. Wah, maginnya iman di dada rasa melayang. Hidung di pipi, tangan di dada. Rasa ditindihi satom tak? Ngalih bebangunannya tuh ngalih. Nah, jadi ulih karena itu cocok. Nggih semakin sulit, semakin ngalih, semakin ganal pahalanya. Ajruki ala qadri nasabiki. Pahala ikam aisahai menurut kadar payahnya ikam, lapahnya ikam. Ada lagi istilah kaidah aksaru sawaban asqalu nafsan. Sepaling banyak pahala sepaling berat nafsu. Itu tuh diantara sahabat punya puasa tuh senang hari itu panas. Kalau kita pepalingannya puasa tuh senang hujan seharian, guring je hidup. Sahabat tuh punya panas napa garang capat haus ganal pahala. Orang bahari itu dintu semakin berat bagi nafsu ganal lagi gajinya. Oh ternyata kalau kita melawat itu namanya semalam takziah. Takziah pun berpahala sudah. Ini kan sudah bagus daripada kada tahu menahu lawan jiran, kada tahu menahu lawan tetangga, ya kah? Jadi ada melawat cinta. Apalagi kan orang meninggal tuh jiran tuh kada hari-hari bang meninggal. Nah, kayak pengantinan juga dah. Punya hari-hari habis kampung. Jadi melawat di tak. Nah, itu paling kurang tuh takziah tuh paling kurang. Yang langkar lagi takziah plus menyembahyangkan. Yang hebat lagi takziah menyembahyangkan plus umpat maatar ke kubur. Cuma kita lihat di masyarakat pian kita melihat seberataan ketika orang meninggal inggi insyaallah tabarakallah
Enggi kendaraan tuh masya Allah berandak banyak di kita orang takziah. Cuma ketika menyembahyangkan yang takziah 100 paling 50. Kayaknya pulang yang menyembahyangkan tuntung menyembahyangkan masing-masing kayaknya bule kada umpat maanjur ke kubur. Yang maanjur ke kubur tuh paling keluarga patuhan kan sasar berkurang tak. Nah jadi oleh karena itu ada riwayat Abdullah bin Umar, anaknya Sayyidina Umar namanya Abdullah bin Umar. Jadi Abdullah bin Umar itu sebelum Sidin mendengar ini hadis, ini riwayat ini, Sidin asalnya tuntung sembahyang bulik Sidin. Imbah mendengar hadis nih nang waman syahidah hatta tudepana palahu kiratani, mulai mendengar hadis itu ada jiran Sidin, nggih ada keluarga patuhan Sidin nang meninggal. Sidin kada pernah imbah sembahyang bulik ke rumah langsung umpat maatar ke kubur. Jadi siapa tuh? Abdullah bin Umar. Nah jadi sama itu diantara ini hukumnya sunnah bang lah. Arti sunnah itu kada wajib. Cuma jangan dipenghawai sunat. Di samping dapat pahala, di situ ada sosial. Sosial tuh artinya tata karama, hak kepada jiran. Artinya si jiran ini nah meninggal keluarganya, lalu kita umpat melawat anu ada nilai lebih. Artinya mah bagusnya jiran kok, mah bagusnya akhlak. Nah itu kenang kadenang tahu menahu tah nih melawat umpat. Nah ini itulah akhlak budi pekerti. Nabi kita melajari, bukan melajari hubungan dengan Allah aja. Nabi kita Muhammad melajari hubungan kita dengan jiran. Jadi ada hablun minallah, ada hablun minan nas. Ada vertikal, ada horizontal, ada aqimus shalah, ada wa'atuz zakah. Ya kah? Nah itulah kita orang beriman. Jadi orang beriman. Nah cuma ada sedikit kita melihatlah yang disuruh ma'atar jenazah itu ke kubur itu adalah kita laki-laki. Kita melihat ada beberapa adat. Yang pertama ulun lihat adat di Barabai, di Pemangkih. Itu di sana ulun lihat punya ada orang meninggal karena sekolah di sana di Pondok Ibnu Amin Pemangkih, punya ada orang meninggal di sana. Itu nang maanjur ke kubur lalakian ya bedataan kada data buat bebinian sekolah pulang di Martapura imbah di Pemangkih. Ulun lihat pulang ada orang meninggal di Martapura umpat malawat kadede jua bebinian sebedataan nang maatar lakian. Ada aja bebinian cuma imbah tiga hari, pas 3 hari lah. Nah bisa melawat anu ziarah ke kubur. Cuma waktu menanam, waktu mengubur kadeda bebinian. Cuma selain Martapura, selain Pamangkih, nang ulun tahu nilah nang daerah benua lain itu hampir-hampir bebinian bisa umpat ke kubur. Ada nang paling banyak mahurong itu, mahurong nggak ngarannya? Mahurong tuh mahurong pangarannya. Apa ngarannya mahurong tak? Maikuti, maumpati, mengerumbuni. Nah, mengerumbuni pulang kalimatnya. Mahurong itu bisa banyak bebinian di kampung tak? Ada nang parak nang tukang talkin. Tak salah-salah tukang talkin. Nah, gitu tak? Cuma adat adat. Nah ini di antara guru kita di Martapura, di antara guru kita Martapura ada Sidin menggirahkan, mencemburuakan yang mana-mana orang Banjarmasin, orang Banjarbaru atau orang lain nang bealkah di Martapura. Ternyata adat nang di benua sana dibawa ke Martapura. Nah kehendak guru kita di Martapura itu pakai adat juga. Jangan mau ubah adat Martapura. Nah didata kalau adat lain kan lalaki bebini umpat napa
turun umpat dikubur juga. Kalau Martapura kan lelaki aja kaina hanya bebinian, ayo aja bebinian cuma tuntung dulu lelakian. Nah ini dicemburuakan oleh salah satu guru kita di Martapura. Kalau istilah kita wayah ini, di mana bumi dipijak di situ langit. Silahkan nukar alkah di Martapura, silahkan, karena di Martapura ini tanahnya tinggi, kada tanah gambut toh ya kah, tahan balahat, kada pakai tabala ya kalau. Nah kada pakai tabala, pakai lahat, lahdun wasyakun dinta. Kalau syakun itu kubur cuma di tengah beluang, pakai parit tuh ngarannya syakun ngarannya. Kalau mudik kayak BL turun belubang lalu il ke kiblat, model kayak L, itu namanya lahat. Lahat lebih abdal daripada syakun, cuma pulang syakun lebih abdal daripada tabala iya kah. Cuma pulang mau nyenang bebanyu-banyu itu wajib betabala karena menghormati mayat dinta. Jadi tabala gitu nah, karena tabala itu kan lebih hormat lah daripada nang mayat dibuat ke banyu menggerembuak. Jadi betabala itu beadab, itu wajib betabala di Fathul Mu'in. Nah jadi oleh karena itu orang yang di luar lalu masuk ke dalam Martapura, orang ada adat orang, artinya ayo pang junjung adat orang gitu nah. Istilahnya di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Itu pang ulun lihat. Cuma hampir-hampir adat kita di hulu sungai itu banyak juga pang bebinian umpat turun juga. Nah dinto bisa banyak bebinian pada lelakian. Nah dinto. Jadi sama itulah di antara adab lawan jiran ketika ada orang meninggal. Umpat mensalatkan, kemudian umpat ma'atar ke kubur. Ada sambungan hadis ujar Nabi kita qala wa mislul ditakuni nih. Jadi ujar orang wa mal qiratani, apa itu dua qirat? Qala ujar Nabi Muhammad wa mislul jabalainil azimaini, dua qirat itu seperti dua gunung nangganal. Wa fi riwayatin asgaruhuma mislu uhudin, sepaling halus daripada dua qirat itu seumpama gunung Uhud. Gunung Uhud itu panjangnya nggih, tingginya pasti tinggi ngarannya gini gunung munya halus belembika ngarannya. Nggih, ada nungka tuh gunung juga, cuma nungka tuh terendah sedikit. Jadi belembika nungka gunung. Tahu juga di nungka pian? Nungka tuh kayak gunungan tuh nungka. Orang hulu sungai menyambat nungka aja. Gitu. Lain gunung tinggi lagi. Nah, jadi sepaling halus dua gunung itu mislu Uhud. Uhud itu panjangnya 7 km, 7 pal. Itu paling halus nih tak? Paling halus nih tak? Itu paling halus. Itu asgaruhuma aja. Itu tak. Bahkan ulun lihat nggih ada gunung yang lebih panjang daripada gunung Uhud. Ada di antaranya gunung Himalaya ngarannya. Itu 2400 pal. Sampai 2000 berarti gunung tuh kada gegempangan. Ngarannya gunung Himalaya. Ada uyahnya tuh leh. Nah jadi oleh karena itu ini padilah, ini pahala nang besar. Mengapa Nabi kita memotivasi, mendorong-dorong, nah supaya semangat antara orang beriman, beretika, bersosial, beradab lawan jirannya. Gitu. Jangan nang hidup ini nafsi. Ada istilah nang orang bahari napajar kuyang-kuyang hantu-hantu, ikam-ikam aku. Jadi kayaknya kuyang-kuyang hantu-hantu, ikam-ikam aku tuh kurang bagus. Karena hidup ini punya ikam-ikam aku berarti saya kong kuyang, saya kong hantu.
Karena itu tuh memaham tuh. Hidup ini jangan jadi hantu, hidup ini jadi manusia. Jangan jadi hantu gitu nah. Nah, itulah kita bermasyarakat. Cuma kita bersyukur panglah, artinya di mana benua alhamdulillah ada rukun kematian. Rukun kematian. Jadi alhamdulillah. Jadi rukun kematian tuh membantu benar. Ada nang sampai nang sudah ada kain kapannya, sudah ada tunggang pamandiannya. Bersyukur kita benar. Bersyukur benar. Orang dapat musibah yuk. Nah dinta. Pengantinan aja gen orang kipuh. Iya kah? Ya nang pengantinan kada ingat lagi menyaru orang higa rumah. Kaingat nang jauh aja, nang parat kada ingat. Cuma nang higa rumah juga pintar. Nah ulun aja kada kana sarun aja. Jurang aku kada ingat. Nah itu bagus ngarannya. Ini kada turun, anu aja kada disaru aja. Jadi kita tuh punya yakin orang itu ridho atau kita orang tuh kada ingat, kada apa kita tolak asal bepadah ulang. Nggih. Nah ulun saruan nah. Cuma pian kada menyaro. Jurang kada ingat. Nang jauh aja, ini puga pengantinan. Hanya bisa kayak gitu tak? Inte. Kada mungkin kalau orang parak kada disaru ya Allah. Nah barangkali orang tuh bisa kada ingat. Aur betu tukar ini, aur betu tukar itu. Lawan mau undang keluarga nang jauh. Lalu kada ingat lawan orang nang ada di antara paguruan kita. Didatangi orang sih den. Anu guru jar, pian kawakah mencariakan anu orang. Mencariakan orang umpama anu saruan orang 20 cariakan orang 20 santrinya. Nah kayaknya malam anunya sampai malam itu datang nang 20 gurunya kada datang, kada disaru. Kan cariakan orang 20 santri pian. Kan jadi terkadang orang ada di antara guru itu afiknya waraknya gitu. Aku di sini disuruh mencariakan aja, aku kada disaru jadi dia. Nah, dia itu apik ngarannya warak ngarannya. Nah, jadi kita ini terkadang anu juga bolang lah. Jadi berpikir-pikir juga, pian iya jual lah dia tah. Ini kada na guru cariakan orang 20 malam anu saruan murid pian 20 tuh. Sidin berarti umpat. Nah, jadi ada tadi antara orang nang kayu itu tuh apiknya luar biasa. Cuma kalau hendak saruan kada ngalih kada cariakan hajak aku nih, aku kada umpat ke saruan. Nah tuh, pian iya juga. Nah, dinta saruan tak macam anu jar orang wah ini bakalahe badahulu. Nah, dinta bakalahe badahulu. Ulun bisa bulik ceramah baca manakib di kampung juga bang. Imbah nang keluar pada manakib itu, ulun ini diampuluki orang. Ulun ini basa-basi nih. Apa nih jar ulun? Apa nih? Kada papa ai guru ai jar barang ai jar mayu nukar sabun. Jadi ulun bulik pada sarwan singgah ka warung duit amplop tuh nukar sabun beritaan. Sidin pang berucap barang aja mayu nukar sabun. Artinya paham isinya kada apa? Kada banyak, paham aja kan nukar motor banyak. Gitu basa-basi, cuma tetap biar basa-basi cuma muntung. Ulun tukarakan ke sabun. Jadi bulik ke rumah, napa aja kui tentang sabun banyak. Tadi mai ulun diampuluki orang. Imbah diampuluki orang ulun iba takon napa neh? Ya orang berucap barang aja nukar sabun. Mayu nukar sabun ulun tukarakan sabun beritaan. Orang nakai sama ini, orang berucap selain sabun pang. Nah itu tak. Arwah mama nih malah jadi bujur juga. Nya ada panitia tuh mau joki amplop barang aja nukar minyak jer. Ada juga nukar minyak. Apa ada di imit nukar minyak terus. Sudah polting ada duitnya kena hari pabila pulang nukar minyak. Andi cuma ulun keingatan arwah mama selain minyak pang. Nah, dinta. Tasarah pian aja. Nah, itu bagus ngadannya. Jadi munya kawu bakal lahir dahulu.
Nah sudah alhasil itulah mun ada jiran dapat musibah, yalah paling kurang kita takziah. Bagus banget sampai menyembahyangkan, bagus lagi sampai ma'atar ke mana? Ke kubur. Semakin ganal pahala, semakin ganal pahala, semakin ganal pahala. Memang kita lihat ke masyarakat, orang takziah malawat banyak orangnya, keluarga, jiran banyak malawat, besusun kendaraan, ya kah? Kemudian menyembahyangakan berkurang orangnya, karena ma'atar ke kubur berkurang lagi orangnya. Cucuk beganal pahala tuh cucuk beganal pahala tuh cocok. Nah kemudian pulang yang ke-8 daripada adab-adab dengan jiran, wala tastatil, satu riwayat wala tutil, jangan meninggiakan, wala tastatil alaihi bil banai patah juba anhu arriha illa biiznihi. Jangan meninggikan rumah sehingga tertutup cahaya matahari anu maras orang. Rumah asalnya nang bejamur tatapasan karing setengah hari, saapa ada rumah bertingkat 2 di sebelah, karingnya sampai sore anu kehilangan cahaya matahari. Nah, dan angin asalnya rumah orang dingin sejuk, angin tuh masuk gitu. Oleh karena itu kan ada jendela tuh bahasa Arabnya nafizah itu diambil kata-kata nafazah tuh tambus, lulus, karena angin tambus maka disebut jendela. Itu tuh mengapa ada jendela, supaya udara tuh masuk, jadi rumah tuh kada panas. Nah kalau orang beheri ulun ingat banget lagi kakanakan orang tua beheri itu nang pukul 4 orang betarhim tuh jendela dibukai. Orang beheri itu bekukus sudah dapur besasapu belap lantai, orang sungsung ke pehumaan. Wah ini kadeda lagi nang sungsung membuka jendela pukul 4 tuh dede lagi maling naik. Tetap orang beheri itulah supaya mendengar ajan jar, jadi dibuka jendela itu orang beheri tak temunya ditutup ya nang ajan kah belum ajar ya tak. Orang beheri itulah jadi kehilangan angin, kehilangan cahaya. Nah kecuali boleh meninggikan rumah izinnya nyak jiran. Cuma ingatakan hukum meminta izin ini hukumnya sunat jua. Ini adab nih, adab budi pekerti tata karama. Dan orang yang diminta izin ini kada boleh aku juga kada ridho jar, kada boleh. Tanah orang yang kada ridho itu tanah saurang. Gitu. Mengangkat tanah saurang, ini tanah orang juga. Oleh karena itu kan rajin biasanya kalau orang menajak rumah ada ngarannya apa tuh apa tuh ngarannya EMB itu izin mendirikan bangunan. Biasanya rajin Pak RT itu pasti mendatangi nang jiran yang macangan. Nah itu tanda tangan rajin, nah tanda tangan kiri kanan muka belakang yang mana-mana jiran rajin tuh ada tanda tangan tak. Nah itu nang ulun tahu tuh lah orang nang EMB tadi teh nang izin mendirikan bangunan. Jadi Pak RT atau pembakal membawa surat kemana ada orang di higa rumah ulun maulah rumah. Nah Pak RT itu datang ke rumah ulun tak, Guru Anor jiran kita hendak menajak rumah minta tanda tangan. Nah bertanda tangan sekalinya anu guru wae tingkat 2 aku juga ada tanda tangan kada ridho kada boleh. Nah jadi yang minta ridho itu nah itu adab tata karama. Itu tuh terkadang kita lah rumah tingkat ulun rumah tingkat 2 ulun rumah tingkat 2
Jadi munya ketemu jiran to minta rida lah rumah ulun bertingkat rancak tuh minta rida lah rumah ulun bertingkat dinta. Nah dinta mengapa gerang itu jero ulun tadi teh tatapasan orang tuh nah barangkali asalnya karing setengah hari dapat nang rumah seorang tingkat 2 lalu karing tatapasan orang seharian gara-gara rumah kita mendinding kalau ngarannya dari cahaya matahari tah. Nah dinta tuh cuma sama itulah adabnya lah, adabnya bajiran tuh sama ita, adabnya bajiran sama ita. Kada berdosa kadalah, kada berdosa kada, cuma adab tadi tuh, adab sama ita. Nah kemudian yang ke-9 ada di Sahih Bukhari itu ulun lihat tanda-tanda hari kiamat asyratis saah kajar, tanda-tanda hari kiamat kaina bangunan betinggi tinggi dasar bujur dah. Tuh lihat di Arab Saudi sana gedung mencangkar langit kah. Nah itu dasar nang asalnya padang pasir wara halus rumah orang Arab. Ya kala ngarannya gin Hujarat, surah Al-Hujarat. Hujarat tuh kamar, kayak kamar, rumah tuh kayak kamar. Munya berdiri angkat tangan sama ini nah terjapai hatapnya sudah saking randehnya rumah orang Bahari. Wah ini bertingkat-tingkat. Nah kemudian pulang sambungannya ke-9 wala tu'dhihi bikutari rihi kidrika illa antufarrika lahum minha. Jangan menyakiti tetangga dengan bau angin makanan engkau kecuali memberi sebahagiannya. Nah dileta. Jadi mau nyenang memasak napa kira-kira mandingur ke sebelah rumah memanggang ayam, memanggang itik, asapnya beistilah dikibahkan. Itu jahat nih teta. Maras tetangga, maras jiran. Nah ditetelah. Jadi nang keciuman bau makanan tuh nah kasubelah keciuman lalu kita kada memberi nggih kada berdosa panglah cuma kada adab gitu nah adab tuh kurang bahkan ada riwayat hadis ujar Nabi di dalam hadis laisa bimu'minin tidaklah beriman sempurna. Tanwinnya tanwin lil kamal ay mukmin kamilin. Laisa bimu'minin tidaklah beriman sempurna ya kah man bata sabana orang nang guring bemalaman hal keadaannya kanyang wajaruhu ila jaiun wow hal jirannya tetangganya lapar wahwa ya'lamu wow hal inyak tahu aja. Nah lain kita kada tahu leh, lain kada tahu ini tahu aja pada jiran lapar. Nah ini ujar Nabi itu mukmin nang kada sempurna imannya. Nah itu ya Nabi itulah punya manggangan banyaki kuahnya hendak membanyaki kacang wortelnya barangnya kan tidak banyaki kuahnya barang kuahnya barang dianjur kisah bahari nih orang kisah berbagi itulah orang berbagi ini ampun maaf nih begaduhan ayam begaduhan itik kisah orang hulu sungai nyamunya musim kamarau musim banyu tahi ayam tahi itik tuh gugur kemana ke banyu punya gugur ke banyu iwak memakan. Ini musim karing musim behuma munya musim karing gugur ke tanah munya gugur ke tanah otomatis bau tahi ayam bau tahi itik tuh mendingur sampai ke mana ke jiran. Ternyata nang begaduh ayam begaduh itik saikong itik jangan saikong itik sapanggal ayam itik kada pernah manjuri ke sebelah kan bepala banget hidup tak
Kita nih terkadang apa yuk ijer ulun tadi, kita nih hidupnya kayaknya nafsi kuyang-kuyang, hantu ikam aku kada mau kayak itu. Kita nih makhluk sosial, kita tertawa aja berhajat lawan orang. Coba ente tawa saurangan atar orang kesambang lihom. Kita makhluk sosial, kada di ngarani guru mun kada ada murid, kada di ngarani murid mun kada bisi guru. Nisbah tadayub, tadayyapa ya tadayyapu tadayyupan, saling beridapat, saling bersandar, saling membutuhkan. Kada disambat laki mun kada bisi bini, kada disambat bini mun kada bisi laki. Kita jadi guru jangan sombong, situ jadi guru gara-gara ada murid. Kan dintu bahasanya. Situ bungas jangan sombong, situ jadi bungas gara-gara ada nang jelek. Itu istilah gitu tak. Nah, kaya ada miskin. Jadi oleh karena itulah barangkali lah, sama barangkali mau nyoba kebun, ada BIC apa tanaman, rambutan mahabang di muka rumah, jiran di sebelah anaknya menangis hendak rambutan, mendengar pura-pura tuli aja, banyak aja rambutan berjual di pasar aja. Sama itu caranya. Nah jadi alhasil kita alhamdulillah belajar, mudahan kita bisa akhlak mulia. Hidup ini jangan semata-mata ibadah aja lawan Tuhan, ada hubungan kita dengan hambanya Tuhan. Nah kemudian selagi akan datang yang ke-10, selagi akan datang, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki, mudahan jangan ada hutang lawan makhluk. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana, ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami, ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana. Ya was. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.